Crap, what now? Something happened to his grandmother? อะไรนะครับ Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today we're reacting to episode 10 of Top Form. Can't believe we're so close to the end. I hope you guys will enjoy it. Before we do get into it, I just want to say a quick thank you to my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions, links will be in the description below along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But now without further ado, let's get into today's video. พี่เจดเขาดูเป็นห่วงพี่มากนะครับ พี่เจดรู้จักกับฉันมาตั้งนานแล้ว อิจฉาพี่เจดจัง แต่ตอนเนี้ยฉันมีนายแล้วไง Yeah, well, he's never letting you go again. So what, are we seriously considering moving in together now instead of now that things have been cleared up again? เขียนจดหมายอยู่หรอ Oh, probably to his ตื่นแล้วเหรอ grandmother, right? ถึงแล้ว Oh, are we gonna get them meeting in this episode? แหวนที่ฉันให้นายอยู่ไหนทำหายไปเนี่ย ของสำคัญแบบนั้นผมไม่ทำหายหรอกครับ Yeah, no. Not him of all people. เห็นไหมข้างในผมสลักว่ามิเตโซโด Which means what? I mean, I get promise rings or a thing, but this also feels, or a couple rings or a thing, but this also feels quite like a secret wedding. ว่าแต่พี่คินรู้ไซนิ้วผมได้ยังไงครับ ฉันเก่งไง Uh-huh. The way they look so soft in these moments just get to me. ฮะ จะบ้าเหรอไอ้โรคจิต ใช่ไหม เปล่าเว้ย ใครก็จะไปว่าจากไหนนั้นกันเรา ฉันก็แค่จับมือนายบ่อยไง ก็เลยรู้ใส่โรคจิตนะเรา อะไร ผมหมายถึงนิ้วเท้า Yeah, พี่คิดลามกถึงไหน totally. ลามกนะเรา เหรอ Uh-huh. พี่คิดถึงอะไร Oh, please let there not be another issue. I mean, it makes sense. We're still 2 episodes away from the end. Crap, what now? Something happened to his อะไร grandmother? นะครับ I would rather it be something work-related, not his grandmother. เกิด Not อะไร his ขึ้น No, not his grandmother. คุณย่า Oh, crap. Is she in the hospital or is she like... Akin. The shaking. Hello? Your son? Okay, maybe. I have to remind myself there are different ways to support someone when they're grieving. My default is always like physical touch, but that's not always what people prefer. It just feels so strange that like he's crying like this and you're leaving him. จนผมเกือบทำเรื่องโง่เง่าและเกิดต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปมันเป็นภาพที่คุณย่าอ่านหนังสือ Direct German ให้ผมฟังให้ปิดหนังสือแล้วไปรักษา That's beautiful. ผมไม่เคยเข้าใจความช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ ดอกปีบที่บ้านเขาออกดอกหมดแล้ว
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ Frick, we're at the start and I'm already crying. And the title of this episode is not comforting. Something about that felt slightly disconnected for me. I think my biggest thing that's like pulling me out of the moment, despite Akin's amazing acting, is that the fact that we saw that he'd barely written the letter, which would imply that instead of rushing here, like leaving everything behind and rushing here, he finished the letter as if he didn't know she'd already passed, took it, and then they left. So it's a small thing, but if we'd seen that he'd finished the letter, and this had been framed as like just giving him more time to grieve before he read the letter, maybe introducing you were supposed to read this, so I want to, let me not make myself cry, read this to you now, and him like apologizing that they never got to meet. I feel like this was not the fault of the actor. I feel like this was a little bit of a missed step in the scriptwriter, and how things were framed, because it just felt like the grieving was very rushed and too much of the focus was on JIN and Akin's journey to where they are now versus the loss of his grandmother. คุณย่าฝากจดหมายไว้ให้ฝากให้อาคินอ่านด้วยนะ ได้ครับ Oh, so the mom just kind of acknowledged that she knew what their relationship was. สวยดีนะไว้พี่ให้คินพร้อมเรามาเปิดอ่านด้วยกันนะ That was a beautiful scene. Is he going to be visited by her? ไปหาคุณย่ากันนะครับ Okay, มาแล้วเหรอ interesting. อาคิน พี่คินมีความสุขดีครับ โดยเฉพาะตอนที่มีผมอยู่ข้าง อาคิน Yeah, it's นี่ good ตาถึงไม่ to เบา feel เลยนะเนี่ย confidence in that. ๆ ผมก็นึกว่าพี่เขาสนใจอะไรในตัวผม พี่เขาจ้องจับผิดผมว่าเล่นดีหรือเปล่า I mean, แล้ว I'm glad that he picked up on ตั that. ดเกรด จินคงกดดันมากเลยสิลูก ใช่ครับคุณย่า น่าสงสารจินจัง โอ้โห คุณย่า I'm assuming this Yeah, is kind of yeah, like a yeah, dream. yeah. I was torn between whether or not this is a dream or if it was a kind of enactment of the letter, but this seems more just like a dream. ยิ่งกว่าท่อนไม้อีกครับ Maybe a combined dream if you want to be very ambitious. พี่คินเขาดุมากเลยครับ ผมนี่แทบไม่กล้าขยับตัวเลย เข้ากันดี เป็นปีเป็นขุยเลยนะครับ อ้าวย่าว่านะ จินน่ะ เหมือนอาคินตอนเด็กๆ เป๊ะเลย รู้ไหม จินยังไงอ่ะ จินต้องรักษามันไว้ให้ดีนะลูก รู้ไหม ได้ครับ Yeah, Iเพราะว่า think ความ it's เปล่ง difficult ประกาย to not be influenced by cynicism as จะ you ไม่มีใครพรากจากเราไปได้ go on in life. ที่อย่างน้อย ก็ยืนยันให้ย่าได้รู้ว่า อาคินเติบโตเป็นนักแสดงที่ดีจริง Oh. คุณ
คุณย่าครับ ว่าไงลูก Frick, break my heart, why don't you? แค่อยากจะมั่นใจว่าหลานของย่าใช้เวลานั้นอย่างคุ้มค่าจริงๆ เพื่ออาคินจะได้เปล่งประกายงดงาม ย่าจะได้มองเห็นอาคินตลอดเวลาไงลูก Sorry, I'm not being very eloquent right now. ไม่เอา ไม่เสีย Sorry. ไม่เอาลูกมารักกันมากๆนะอาคิน Oh, my throat. I don't know if I have the emotional energy to also read the letter on top of everything else. ฝันดีเลยนะ Yeah, it was. ตัดสินใจไปบอกคุณย่าเลยนะว่าอยากลองเป็นนักแสดงดู จริงเหรอครับ ผมอยากดูอะ Oh, sorry, ดู I'm ในเน็ตได้ feeling ไหมหรือ very ว่าพี่ overwhelmed เขียน right เอาไว้ไหม now. ครับ เพราะว่าบทละครเรื่องนั้นคุณย่าเขียนเอง แสดงเองตั้งแต่ตอนฉันยังเด็ก When she wrote it,ไม่น่ามี that's ใครอ่านได้หรอก amazing. แล้วพอตอนนี้ ฉันโตมากพอแล้ว คุณย่าก็ได้มาป่วยซะก่อน Oh, นี่แหละ is this the old theater where they performed? ละครที่คุณย่าเล่น ก็แสดงที่นี่แหละ แต่น่าเสียดาย I mean, this looks like it could actually be quite a nice house. คุณย่ายังบอกเลยว่าจุนน่ะเหมือนฉันตอนเด็กๆมากเลยนะ ขอโทษนะจุน I think I'm done crying. ถึงอาคิน และคนรักของหลาน เปิดอ่านตอนอยู่ด้วยกันเท่านั้น ฉันว่า ฉันพร้อมแล้วอะถึงอาคิน และหนุ่มน้อยคนรักของอาคิน สวัสดีนะ I don't know if I'm ready for this. นี่จะเป็นการเดินทางที่สงบสุขที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุดของย่า Gonna need more tissues. เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่จดหมายสุดท้าย แต่เป็นจดหมายลาพักร้อนของย่านะ ถ้าวันไหนมันกินเค้กก้อนใหญ่คนเดียว ก็ช่วยห้ามมันหน่อย แต่มันมีบทละครบทหนึ่งที่ย่าตั้งใจทิ้งเอาไว้ให้อาคิน เป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย คุณย่าครับ Crap, if I'd known I was gonna be crying, I wouldn't have worn mascara. อาคินไง ย่าดีใจนะ ที่ได้เฝ้ามองอาคินเติบโตมาอย่างดี อาคิน เป็นอาคินอาคิน คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ย่าทิ้งเอาไว้บนโลกใบนี้ I mean, damn the shade to his parents, but still. ตอนนี้แฟนคลับกำลังเป็นห่วงคุณลิคินมากๆเลยค่ะ มีอะไรอยากจะพูดถึงเขาไหมคะ Can we maybe not worry about his fans while he's grieving his grandmother? ผมจะหาเวลาว่างไปทำโปรเจกต์อุทิศให้คุณย่าด้วยครับ พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไร I mean, I don't even think he knows yet. พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับละครเวทีครับ Why the hell are you at someone's funeral? Are you kidding me? อยู่นี่เองเหรอกี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาเรามาหลายวันเลยนะ พี่โทรไปอะทำไมไม่รับสายเลยไม่ต้องห่วงนะ
งานลูกค้าให้เราเพิ่งเลื่อนไปอ่ะเขาเริ่มตามพี่ทัศน์ผมว่าเวลานี้ไม่เหมาะจะพูดเรื่องงานนะครับ Yeah, like, I mean, you don't even have to be emotionally intelligent to know that bringing work into someone's funeral in this way is uber disrespectful. Now, I don't even want to say I will give journalists a pass because I'm still disgusted by the fact that they felt the need to interview him after a funeral. But at least they aren't pretending to be good about it. It's exceedingly petty and unprofessional for the boss of a rival company to make someone's loved one's funeral about themselves. Yeah, Jade, I'm with you. Something does not feel right at all. You better not drop that frickin' incense. I don't trust him to be respectful, because if he was any kind of respectful, he wouldn't even be here in the first place. ยิ่งเป็นวันแบบนี้ด้วย ก็เลยอยากจะมาไหว้เคารพแกหน่อย Why don't I believe you? Was I really apprehensive for no reason? ขอบคุณมากพี่ชายจินพี่ฝากคิดด้วยนะได้ครับ Oh, you guys running away for now? I'd be here for that. I think a kid needs a break. But Jade, you look very worried. I hope I'm not confusing names. ส่วนกูตัดสินใจจะทำงานในวงการนี้ต่อได้ก็เพราะละครเวทีเรื่องนั้นเหมือนกัน Oh, พี่ that's a nice surprise. เพื่อลึกถึงคุณย่า Are you guys gonna work on the project together? ผม That'd be อยาก great. ทำหนังจากบทละครเรื่องนี้ได้ไหมครับ ได้สิ เดี๋ยวกูจัดการให้ ขอบคุณ P. พี่ Jade นะ is the MVP. I love him. พี่คินอยู่ไหมครับพี่คิน มาช่วยผมหน่อย Oh goodness. I'm surprised. I don't know why. I thought we would get a follow-up on that guy that he contacted in one of the earlier episodes for help. That we'd get to see them meet again in person. ผมขอซื้อลิขสิทธิ์ไว้แต่เพียงผู้เดียว ส่วนเรื่องเงิน ผมมีให้ไม่อั้น This man is so spiteful. He's gonna bankrupt himself, and I hope we get to see that happen. But if it's from what I understood, Florence here is copyright owned by his grandmother. Since she's passed, the closest living relatives have a say on who gets to buy the copyright. Which means that there's no way Akin or his parents would ever sell the copyright unless there was a mistranslation and it isn't like the copyright isn't owned by his grandmother. เอาคิ้วไปผูกเป็นโบเหรอครับ Oh goodness, the hair is standing every which way. He looks like a mad scientist. เดี๋ยวนายเล่นเป็นซันนะแล้วฉันจะเป็นคุณย่าเอง โอเคครับ I think this is my favorite hairstyle of his because you can see his eyes, but he still has the typical ซันคิดว่า bangs. มันมีจริงไหมล่ะ คุณย่าช่วยอยู่กับซันตลอดไปได้ไหมครับ Focus, you're not supposed to be having that kind of ฝีมือนาย chemistry. นี่ต่อไปเนี่ยจะไม่แย่งงานฉันปะเนี่ย เดี๋ยว
แป๊บนึงนะครับ Oh goodness, I'm so apprehensive about this. I was hoping we would get a happy เดี๋ยวผมข ending อ in ไปรั the กษาที่ sense ไม of ดีแป๊บนึงนะครับ Akin and Jin getting a sequel out of พี่ก็ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของน้องจินหรอกนะ แต่การที่น้องจินทำแบบนี้พี่ทัดเขาเดือดร้อนดูไหมแม่เขาไม่ขอให้พี่โทรมาคุยกับน้องจินแบบนี้หรอก Touch should really re-examine his life a little bit. If you only have one artist and they are your sole source of income, that you have to rely on them and push them to a breaking point in order to get what you need to broaden your horizons a little bit. Like, no agent should only have one person that they're relying on for their income. It creates a very unhealthy dynamic on both sides. Number two, did we forget that Touch was willing to sabotage someone's career and potentially, because he couldn't guarantee that it wouldn't backfire in some way, Jin's as well? เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับไป Jin needs to get some leverage in his hands somewhere, because otherwise he's just going to be pushed around for the rest of his life. Because Sigma has made it very clear that they don't support the situation between him and Akin. เดี๋ยวผมไปสตาร์ทรอนะครับ My ideal, and I don't know if we're going to be this lucky, but my ideal would be for Sigma to, like, burn, metaphorically speaking, and for PJ to offer Jin a place in his agency so that there won't be any more unnecessary tension. แต่พี่คิดรู้ไหมว่าทีมงานตัวน้อยๆคนเนี้ยก็ต้องการแรงซัพพอร์ตทางใจเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีเวลามาหวานเว้ย วินาที I เนี้ was ย thinking,บทหนัง are we gonna ที่ดีที่ get สุด a bit where Akin chases Jin? But I don't think we have enough time for that. เรื่องนี้ฉันคุมขึ้นห้องครับ What now? Probably news about the fact that Sigma's ฮัลโหลครับพี่เจ acquired. อะไรนะครับ มีอะไร This has been a rough episode for Akin. I say as if all of the other episodes haven't been rough on him already. เพราะว่าทันทีที่คุณมาเรียเสียชีวิต พวกซิกมาก็ตามกวาดซื้อผลงานทุกเรื่องของคุณมาเรีย จากโรงละครที่ถือสิทธิ์เรื่องนั้นอยู่มาทั้งหมด แล้วมันมีวิธีไหนไหมครับ ที่สามารถซื้อลิขสิทธิ์กลับคืนมาได้ I mean, if they were reasonable, maybe, but they're not. They're gonna be แต่จากที่ดู awful. สถานการณ์ตอนนี้แล้ว ต่อให้เราไปคุกเข่าอ้อนวอนกับเขาแค่ไหน ยังไงเขาก็คงไม่มีทางที่จะคุย Look, I appreciate giving Akin all the agency here, but at the same time, I so desperately want Jin to be scheming something that will have Sigma on their knees. Because Akin is not the type to be scheming. Jin is though, so that's why I want to hope. ต่อให้ต้องคุกเข่าอ้อนวอน ผมก็จะทำ I hate it, I hate it, I hate it. ผมอยากลดบ้างอ่ะผมขอลดหน่อยได้ไหมไม่ ผมอยากถือกล้องตอนผมต้องไม่เปียกคนจริงเหี้ยพอแล้วเปียกหมดแล้วผมขอโทษ Oh goodness, that poor friend's not gonna survive. Oh goodness. So we only have one episode left, and I feel like I'm intrigued to see how it ends, but I like that it's also very clear what the final episode is going to be dealing with. And I have to say, I really appreciate the fact that it's not something where Akin and Jin are separate. It's an outside force that they have to face together, that kind of a setup, instead of an internal conflict between the two of them. Because I feel like we've had a lot of that. So it's nice to see them come together for this final challenge, obstacle, whatever you want to call it.
And despite my hesitation over how the episode started with regards to Akin's grieving with his grandmother, I really appreciate how much of the episode was spent focusing on that, allowing Akin to grieve, getting to see all the different ways that he's grieving her and how he's dealing with it. I don't know, it was very beautiful. I think one of my favorite moments was them just lying on the bed with Jin holding his hand as he tells him about his grandmother. But yeah, if I thought I couldn't hate Sigma any more than I already do, I was wrong. And even though I am highly annoyed and frustrated and disappointed in Touch, part of me still hopes that he'll like do a last minute turnaround and actually realize how far he's sunk in being willing to hurt people to get where he wants to be. Because I feel like he's the only one on the inside of Sigma who could maybe help them turn this around, but I don't know. We'll see. I hope you guys still enjoyed it, and let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye.